Selâm aleykum, sayğılı seyirciler! Cumaertesi künü ve keçken iş aftasına yekün çekmektemiz. Aprelniñ üçünde vatandaşlıq jurnalisti olğan Nariman Memedeminovqa qarşı istinaf mahkemesiniñ oturışı keçirildi. Qanunsız mahkeme oturışı video konferentsiyası şekilinde keçirilgen. Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi başlanğıç mahkemeniñ qararını deñiştirmey qaldırdı. Böyleliknen, Nariman Memedemilov 2018 senesi mayısnıñ on altısına qadar apishanede qalacaq. Hatırlatam, o, 2012 on üç senesi YouTube kanalında aşkâr etken yayınları sebebinden qabaatlana. İhtisasiy jurnalistler vatandaşlıq jurnalisti Nariman Memedeminovqa qoltutuv haber kampaniyasını başladı ve Rusiye quvetçileriniñ areketlerini Qırım vatandaşlıq jurnalistlerine qarşı etilgen basqı ve bugün qanunsız tevqif ve tintüvlerni aydınlatqan er kesni yoq etmek ıntıluvı olaraq tanıy. Aman-aman 40 biñ ukrain vatandaşı ilhaq etilgen Qırımnı basqılar ve qorqutuvlar sebebinden terk etken. Bunı Lisbon şeerinde ötkerilgen Qırımnıñ deokkupatsiyası ne zaman ve nasıl serlevalı halqara konferentsiyası devamında Ukraina Tışqı işler naziriniñ muavini Sergey Kislitsa bildirdi. O qayd etti ki, böyle etip Rusiye akimiyeti yarımadada er angi içtimaiy teşebbüslerni yoq ete. Kislitsanıñ sözlerine köre, Kreml Qırımnı istilâ etip, 400-den ziyade eki taraflı ve 80-den ziyade halqara añlaşmanı bozğan. Ukraina şarqında terrorizmge qarşı keçirilgen ameliyat bu sene mayıs ayında soñuna yeter. Bunı Vinnitsada iş ziyareti çerçivesinde Petro Poroşenko beyan etti. Prezident qayd etkeni kibi, memleket mudafaasınıñ formatı yanvarde qabul etilgen Donbass reintegratsiyası aqqındaki qanunğa köre deñişir. Devlet yolbaşçısı emindir ki, vesiqa Rusiye istilâsına daa da semereli şekilde qarşılıq köstermege imkân yaratır. Війна закінчиться нашою перемогою. Война закончится нашей победой. У меня по этому поводу нет никаких сомнений. Не только потому, что у нас лучшие вооруженные силы, не только потому, что мы защищаем родную землю, не только потому, что украинцы на сегодняшний день разрушили все сценарии Путина о Новороссии, Малороссии, расколе государства и так далее, а в том числе потому, что с нами правда. И в Страстную неделю могу сказать, что Господь Бог с нами, и мы точно победим. Amerika Birleşken Devletleri halqara toplulıqnı Rusiyege qarşı tazyıqnı arttırmağa çağıra. Bunıñ aqqında brifingde Aq Evniñ matbuat kâtibi Sara Sanders bildirdi. Qayd etkenine köre, Amerika Birleşken Devletleriniñ Kremlge qarşı mevamı ileride de sert olacaq. Bunıñ ile o, Birleşken Devletler Rusiyeniñ sabıq istihbaratçısı Sergey Skripalniñ Solsberide zeerlenmesi sebebinden Rusiyeniñ 60 diplomatını, yani diger memleketlerden daa da çoq diplomatnı memleketten sürip yibergeni aqqında hatırlattı. Amerika Birleşken Devletleriniñ şimdiki prezidenti kibi başqa bir kimse Rusiye o qadar sert degil edi. Diger memleketler daa çoq şey yapa bile ve yapmalı. Aytqanımızdan ayrı ve farqlı degildir. Deñişüvlerni körmegenimizge qadar Rusiyege nisbeten sert davranmağa devam etecekmiz. Ukrainada acele hızmetke baar celp etüvi başlandı ve mayısnıñ soñuna qadar devam etecek. Bunı Ukraina Silâlı quvetleriniñ Baş ştabı bildire. Orduğa celpnamelerni 15 biñ genç alacaq. Hızmetni Silâlı quvetlerde, Milliy gvardiya ve sıñır ordularında keçecektirler. Asker namzetleriniñ çoqusı, yani 1,5 biñ genç, Dnipro vilâyetinde çağırılacaqtır. Eñ az 250 adam Zakarpatye vilâyetinde. Evel Mudafaa nazirliginde bildirilgeni kibi, acele hızmet arbiyleri Lugansk ve Donetsk vilâyetinde keçirilgen antiterroristik ameliyatqa celp etilmeycekler. 2016 senesi Rusiye apishanesinden azat etilgen Kreml mabüsi Yuriy Soloşenko bu afta vefat etti. UATV telekanalına bunı sabıq siyasiy mabüs Gennadiy Afanasyev bildirdi. Rusiye apishanesinden soñ Yuriy Soloşenko rak hastalığı ile küreşe edi. 75 yaşında edi. Це все наслідки перебування в Російській Федерації. Rusiye Federatsiyasında bulunuv aqibetleridir. 74 yaşında kelgen adam içün stress vaziyetidir. Hastalıq anda tevqifte tapıldı, amma oña bildirmey ediler. Alını gizlep olmağanda haber ettiler. Meni çoq şeyge ögretti ve er vaqıt oña kimseniñ bir şey borclu olmağanını ayta edi. Kreml mabüsi olğanda bile, bunıñ içün oña borclu adam olmağanını tekrarlap tura edi. Ukraina onıñ içün eñ müimi, serbestlik ve saylav aqqını bergenini qayd ete edi. Rusiye quvetçileri Yuriy Soloşenkonı 2014 senesi avgust ayında Moskvada tutqan edi. Anda o, iş mesleatına kelgen edi. FSB onı Rusiyeden gizli donatuvnı çıqarmaq ıntıluvında qabaatlağan edi. Moskva şeer mahkemesi ukrainni qanunsız sürette casuslıqta qabaatlap, altı yılğa mahküm etken edi. Yuriy Soloşenkonı Gennadiy Afanasyev ile birlikte 16 senesi iyünde ukrain tarafı azat etken edi. Rusiyege ise separatizmde qabaatlanğan eki şahısnı teslim etti. Yuriy Soloşenkonıñ ailesine taziyelerini Ukraina prezidenti Petro Poroşenko da bildirdi. Er bir aile içün ekim adlı milliy kampaniya işini başladı. İlk kününde on eki buçuq biñ ukrain özüne aile ekimini sayladı. Bunı Sağlıq saqlav naziriniñ muavini Pavlo Kovtonük bildirdi. Aytqanı kibi, hastalarnıñ qayd etüvi boyunca eHealth elektron sistemasınıñ merkeziy bazası zaruriy şekilde çalıştı. Sağlıq saqlav naziriniñ vazifelerini icra etken Ulâna Suprun aytqanı kibi, aile ekiminiñ saylavı boyunca kampaniyanıñ başlanması patsientniñ acele sürette qaydiyeti yerine köre beyanname beyannameni izaatlamaq kerek olğanı ifade etmey. O, ekim saylavdan serbesttir ve patsient qararına kelmegence oña tibbiyet yardımını bermege mecburdır. Hristianlar Pasha bayramını qayd ete. Bu munasebetnen Kiyevde sekizinci Bütünukraina pısınkalar festivali başlandı. Ukrainanıñ çeşit şeerleri ve diger memleketlerde yaşağan ressamlarnıñ aman-aman 400 dane art-obyekti Sofiyevska meydanında taqdim etildi. Bu sene adetiy pısınkalarğa bayramnıñ ğarbiy timsali qoyan da qoşulğan. Tafsilâtlıca mühbirlerimizniñ levhasında ikâye etile. Bu qoyan digerlerden öz kerçekçiliginen ayırılıp tura. Ressam onı tek boyalamadı da, üstüne kürk tonı da kiydirdi. Er bir eykelçik unikaldir, tek Ukrainanıñ degil de, diger memleket ressamlarınıñ işleridir. İşlerniñ qaideleri çeşittir, masal qaramanlarından kâinat personajlarına qadar. Öz umumiy işini ressamlar ailesi Stas ve Tetyana taqdim ete. Tabiatta tavşanlarnıñ dolanması. Yani tavşanlar, bütün ayatı, er şey mına bu tavşanda dolana. Mında er şey bar, sevgi, yaşlıq ve qartlıq, ve sevgen bütün şeyleri. Biz Tanyanen bunı, ğaliba, eki afta devamında yapa edik, ve siziñ körgeniñizni, menimce, er kes begenir. Olarnı diqqatnen közden keçirmege kerek. Festivalniñ birinci ziyaretçileri arasında Los-Ancelesten kelgen Erik, Kiyevge iş ziyaretinen keldi. Sergi açılışını apansızdan kördi, dey ki, Ukrainada Pasha adetleri Amerikada olğanından daa miqyaslıdır. Bu er yerde büyük bayramıdır, amma mında olğanı kibi güzel degil. Ukrain Pasha adetleri kibi güzel degil, hususan, pısankalar tarihı. Pısankalar festivali Kiyevde sekizinci kere keçirile. Teşkilâtçılarnıñ esas maqsadı, ukrain adetlerine diqqat celp etmek ve pısanka boyalavını sanatnıñ ayrı bir çeşiti olaraq taqdim etmek. Pısankarstvo, davnya traditsiya. Bu qadimiy adettir, amma oña ğayrıdan meraq doğurtmaq içün bir de bir nou-hau olmalı. Bizim bu kibi yañılığımız, Pasha qoyanları, diqqatnı celp eteler. Ve o vaqıt er kes asıl menbağa qaytmağa istey, bu pısanka nasıl boyanları, balvuzu ve ilâhre. Pısankalar festivali Sofiyevska meydanında aprelniñ 22-sine qadar devam etecek. Tamara Kononenko, Aleksandr Bugay, UATV. Keyfiyetli tasil içün musaviy imkânlar. Letoniya prezidenti Raymonds Veyonis munasip qanunğa deñişüvlerni imzaladı. Vesiqa milliy azlıqlar mekteplerinde tasilniñ devlet tiline keçirilmesini közde tuta. Basamaq-basamaq 2022 senesine qadar işbu qanunnıñ ana tili ve milliy azlıqlar medeniyetine bağlı fenlerge tesiri olmaz. Tasil qanunına tüzetüvlerni Letoniya Seymi martnıñ 22-sinde qabul etti. Ukraina çetel vatandaşları içün elektron vizalarınıñ resmiyleştirüvni başlatıldı. Bunı Tışqı işler naziri Pavlo Klimkin bildirdi. Qayd etkeni kibi, servis 46 memleketniñ vatandaşını qaplay. İş ya da turizm maqsadınen seyahat etkenler anketanı online toldura, zaruriy vesiqalarnıñ skan etilgen kopiyalarını yükley ve elektron poçtasından alınğan elektron vizalarnı bastırıp çıqara bile. Viza müddeti 30 künni teşkil ete. İlk elektron vizanı ise Ukraina bu afta Tayland vatandaşına bergen. Taktik manevrlar ve suv üstü gemileri gruppasında umumiy areketler Ukraina ve Türkiye Cumhuriyetiniñ arbiy deñiz küçleri Qara deñizniñ şimaliy-ğarbiy qısmında PASSEX adlı umumiy idmanı keçire. İştirak etkenler ukrain bahriyesiniñ flagmanı Getman Sagaydaçnıy fregatı, K 27 kögerte tik uçarı ile Türkiye tarafından Büyük Ada korveti ve Salih Reis fregatı. Talimler NATO standartlarına köre keçirile. Esas maqsadı, çoq milletli bölüklerniñ işbirligi seviyesini arttırmaqtır. Sayğılı seyirciler, şimdige bu soñki haberimiz edi. Kelecek afta devamında da daima biznen beraber bütün yañılıqlardan haberdar olmaq mümkünsiñiz. Bizlerni Facebook ve YouTube'daki UATV Qırımtatarca saifelerimizde taqip etmek mümkünsiñiz. Sağlıqnen qalıñız.